Dus e ta un promé fase, nos, si nos tin un suma mas grandi na nos disposishon, nos lo ta mas ambisioso i e lista di proyekto ku boso lo bai skucha aki un ratu lo ta kisas mas ambisioso, pero nos a skohe pa un promé salida ku algu ku ta realístiko. I mi a hiba e plan aki tambe den Konseho di Minister, splika nan ku esaki ta e direkshon ku e pais tin ku bai, nos tin ku kuminsá den e direkshon aki i e no ta algu ku solamente ta di Ministerio di Ekonomia, e ta un plan ku mester wòrdu kargá dor di full gobernashon. P'esei e ta yama tambe un Nationaal Actieplan, e ta un plan ku mester wòrdu kargá dor di diferente ministerio. Nos ta bai tin mester di Ministerio di Infrastruktura, di Ministerio di Energia, Ministerio di Onderwijs, tur ta partinan, strategic partnersnan pa nos por ehekutá e plan aki. I naturalmente nos mester di e aprobashon i e blessing di Parlamento tambe. Kada proyekto lo bai haya su mesun governance structure. Aki un rato señor Cruz lo bai splica con e proyectonan ta hinca den otro, pero cada proyecto lo tin su governance structure, lo e tin su stakeholdersnan, lo e tin cu bai Conseho di Minister, e tin cu cumpli cu Comptabiliteitsverordening, si ta aanbesteding tin cu bai, tur eseinan pa cada proyecto lo tuma lugar. Si mester bin bek den Parlamento lo haci esey tambe y e fondonan mester wordo aloca den begroting tambe. Dus, señor Presidente, esaki ta e intencion ta pa comparti cu Parlamento locual nos a bin ta haci, pa nan sa kico nos ta haci y spera e ora cu Parlamento at least sa kico ta gomeon, kico Gobierno ta dedicando su atencion na dje y cu na su debido tempo tambe ora cu nos bin bek pa aprobacion, sea ta pa begroting of pa machtigingennan specific, por conta tambe cu aprobacion di nos miembronan di Parlamento.